Honey. Welcome. Chijioke. How are you? Honey. Please, honey, what did you cook? Okay. Esunwu and bom. Please, my wife, go and bring my food. Okay, my love. My friend. Chijioke. My wife will bring us something. Okay. My guy. Omo, it's your wife. Your wife love you. Na my own wife. Na passage you go sleep so. Eh? Water I no go even see sef. Jesus Christ. You will not blame me. You see those days. Continue. When I tell you to marry a good wife, go marry ashawo. Are you okay? You will not blame me. Chijioke. You carry your cup by yourself. Eh? My wife, the food is here. Okay. Sonny Onyame. Jesus! Atabai! Hey, hey, hey! Hey! My wife. Eh? What's the meaning of this? How much you give me to take cook food? You get money to buy kai kai, buy cigar for your useless friend. But to cook na problem. Jesus Christ. Chop na. What vegetable soup? Chijioke. And now. He say me I marry ashawo. Okay. He marry church girl. My wife no fit do me this kind. Yes, na passage na go sleep. Abeg, ma dey go house go meet my wife. We go see when you come, Mama Ebuka place. We go see tomorrow. Eh? Okay. Ma dey go my house. Ma go meet my wife. Even though I go sleep for passage. Ma go. Ah! Eskele bebe, tí ò lè bebe. Sonny Onyame. Jesus Christ, I'm feeling devastated. Hawaji.